y en San Marcos, a quien le damos fuertes palmas como bienvenida en esta noche de folclor nacional. Ahí también la chiquitita. La hijita de Teresa López, la chiquitita. Más atrás está de blanco con rojo. ¿Estaba filmando, amiga? Está filmando, sí, ¿no? Sí. Porque esta es de ella, ¿no? El papá está ahí. El segundo de los primeros.